Itulah kejadian longsor di Bayua, di ateh Subo Basung. Beben. Longsor. Yo. Tu si Bai. Oh. Oh, jam 6 ka pai ka Bayua jo gaek tu. Oh, betul, betul. Oh, betul. Aku jalan, aku jalan. Ayo. Ayo, ayo, tu keluar, Bang. Woi, di bawah rumah aku nak. Indak. Woi, takuruang oto ciek. Mah. Oto ko samain lah, ya. Jalannyo. Yo. Ndak tahu lah. Dari bawah.